ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sanglit iban pudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammad alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu bihaun ha programa sin Markaz Al-Iman, amu in piyag-uhanan sin Sheikh natu', Sheikh Sansibar Jamahali. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kontinyuhun taniyu in pangadjian sin kitaniyu ha bihaun. So, di' na aku magpalugay, tukbal ku na kan guru sin kitaniyu, Sheikh Sansibar Jamahali, فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد عبد الله ورسوله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukbal natu' in pudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' salawat iban salam pa kahinapusan Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In mahuli niya, manga kiyalasahan sin Allah Ta'ala, in pangadjian namu', pangadjian hitukbal namu' ha adlaw ini, amu in pangadjian ganap sin pangadjian kiyatagnaan sin kitaniyu ha kitab Aqidatul Wasitiyah, amu in nalilay natu' ha pangadjian limabay in dayng ha manga kangān-ngānan iban kasipat-sipatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha adlaw ini lilayun natu' da isab in dayng ha manga ganap pangadjian sugpat mawn pa pangadjian ha tungud sin kangān-ngānan iban ha kasipat-sipatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha bihaun, in pangadjian sin kitaniyu إثبات السمع والبصر لله سبحانه وتعالى. Isbatun, tantuhun sin kitaniyu sarta' sabunnalun in pangdungug iban sin pangita' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bima'na, in Ahlus Sunnah wal Jamaah, mawajib in subay natu' parachayahun in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in Tuhan makarungug, bukun siya bisu, siya in Tuhan makakita', damikkiyan bukun siya buta. In dalil sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala makarungug iban makakita', parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Shura, ayat hika-11, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء. In Allah Subhanahu wa Ta'ala wayruun sibu' niya. Wayruun sabanding niya hangsulag unu-unu. Nakabidda' in Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha katan piyapanjari niya. In tanda' niya wayruun sibu' niya, wayruun sabanding niya ha katan piyapanjari niya. Dayn di ha ayat ini, وهو السميع البصير, iban in siya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan makarungug iban Tuhan makakita'. Dayn di ha ini, isbat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in duwa ngan niya. Isbat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in duwa ngan niya, amuna in As-Sami'u wal Basiru. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha ngan niya in siya As-Sami' Al-Basir. Damikkiyan dayn di ha ini, isbat da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sipat niya, dayng ha sipat niya Sami'un Basirun, in sipat niya makakita', in sipat niya makarungug. Damikkiyan sifatun salbiyah. Sifatun salbiyah, in maksud dayn di ha ini, isbat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kajukup niya, in kajukup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun makasibu' kaniya, wayruun makasabanding kaniya hangsulag unu-unu. In ayat ini, in ini rad ha manga sila ahlut tamthil. Amu in manga sila liyawagan nila limbang, liyawagan nila sibu' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn di ha ini, piyatarrang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin wayruun sibu' niya, wayruun sabanding niya, amuna in ayat niya, ليس كمثله شيء. Wayruun sibu' niya hangsulag unu-unu. وهو السميع البصير. In siya As-Sami' Al-Basir. Unu in pagiyanun As-Sami' Al-Basir? In Sami' له معنيان. Duwa in maana sin Sami' dayn di ha ini. As-Sami' بمعنى المجيب. In panagnaan maana, hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala As-Sami', magmaana siya Al-Mujib, bima'na tumatayma' siya sin panginduwaa. In yadtu dayn ha sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya tumatayma' sin duwaa. Mujib, sarta' bima'na السامع للصوت. In Allah Subhanahu wa Ta'ala makarungug siya sin tingug. Katan tingug sin piyapanjari niya karungugan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. In agi niya, As-Sami' bima'na Al-Mujib. Magmaana siya Al-Mujib, in amu in pangdungug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Ibrahim alayhi salatu wassalam. In agi sin Allah Ta'ala, in agi hi Ibrahim alayhi salatu wassalam, na parman sin Allah Ta'ala, إن ربي لسميع الدعاء. Mattan tuud in Tuhan ku, laung hi Ibrahim alayhi salatu wassalam, لسميع الدعاء. Bang mu siya maanahan, amu in pamaana lugawi, hati niya in Allahu Ta'ala makarungug sin duwaa. Adapun in maksud dayn di ha ini sin Sami', ay مجيب الدعاء. Hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Tuhan ku, laung hi Ibrahim alayhi salatu wassalam, amuna in Allahu Ta'ala, لسميع الدعاء. Hati niya in siya tumatayma' atawa kan ini magmumustajab sin panginduwaa sin ipun niya. Hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sipat niya As-Sami', bukun sadja karungugan niya in panginduwaa sin kitaniyu. Bat malaingkan siya in magtatayma' sin panginduwaa sin kitaniyu, siya in magdirihil sin unu-unu in piyangayu' sin kitaniyu, amu in ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini karuwa maana sin As-Sami' ay bima'na سامع الصوت، سامع للصوت, hati niya makarungug in Allah Subhanahu wa Ta'ala sin tingug, ay إدراك الصوت, hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala karungugan niya in tingug sin katan amu in tingug dayn di ha dunya ini, iban sin tingug hawnu-hawnu na amu in pagkarungugan. In tingug sin manusiya' atawa kan unu-unu na tingug, in katan yadtu wayruun makatapuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibu' da in bichara mu matanug, mag-ulak, agak-agak, atawa kan hagas-hagas, in katan yan diyurungug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So amu yadtu in Sami', sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in maana niya duwa, hikaisa niya, in Allahu Ta'ala, hati niya tumatayma' sin panginduwaa sin ipun niya, in hikaruwa niya, hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, karungugan niya in tingug sin ipun niya katan. Ini karuwa sipat Al-Basir. Al-Basir ay in Allah Subhanahu wa Ta'ala makakita' siya, makakita' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makakita' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya wayruun makatapuk, sibu' da ha kasawahan, atawa kan ha katigidluman, ha kalayuan iban ha kasuukan, in katan yadtu damikkiyan kikita' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So in Allah Subhanahu wa Ta'ala makarungug iban makakita', dayn di ha ayat ini, isbat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in duwa ngan niya, amuna in As-Sami' iban Al-Basir, damikkiyan ini sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tu sipat niya, hati niya, in panagnaan dayn ha tu sipat, amu in dayn di ha ayat ini, كمال صفاته من نفي المماثلة, hati niya, kajukup sin sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' niyapihan niya in amu in sumabanding siya ha katan piyapanjari niya. Ini karuwa sipat sin Allah Ta'ala, As-Sam'u, hati niya makarungug in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini katu sipat niya dayn di ha ayat ini, Al-Basaru, Al-Basaru, hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in Tuhan amu in makakita'. In sumunu ayat, dalil da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala makakita' iban makarungug siya. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. In ayat ini sugpat sin ayat parman sin Allah Ta'ala, Suratun Nisa, laung sin Allah Ta'ala, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها فإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn di ha ayat ini, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Mattan tuud in Allah Ta'ala nangdaki kaniyu, amu in hitunay in amanat duun ha tagmustahak kaniya. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Iban apabila kamu manghukum ha manusiya', apabila kamu manghukum ha antara' sin manusiya', subay kamu manghukum sin hukuman kaadilan. إن الله نعم ما يعظكم به. Ubus sugpatan sin Allahu Ta'ala in sipat niya, إن الله كان سميعا بصيرا. Mattan tuud in kaawnan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya Tuhan makarungug, in siya Tuhan makakita'. Dayn di ha ayat ini, laung hi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, mattan tuud laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, وضع إبهامه وسبابته على عينه وأذنه. Ha waktu man nagbasa in Rasul sallallahu alayhi wasallam sin ayat ini, biyutang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in gulamain lima niya, mawn pa taynga niya iban pa mata niya. In yadtu bukun dalil sin in pagbutang sin gulamay lima sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bat namayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn mata atawa kan awn taynga niya, sa' in maksud dayn didtu hadtu namayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala nag-isyara siya mari pa taynga niya, namayta' siya sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala in siya Tuhan makarungug, iban nag-isyara in Rasul sallallahu alayhi wasallam pa mata niya, namayta' siya sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhan makakita'. Laung hi Al-Shaykh Al-Harras, laung niya in hadith ini, kiyabayta' hi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, in ini laung niya, ini hujja ha manga sila Asha'irah, amu in imiyan sila, in agi niya يجعلون سمعه علمه بالمسموعات. Hati niya in pangdungug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biyutang nila mawn pa amu in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu' pangdungug, iban in وبصره علم بالبصريات, iban in amu in pangatud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan pangita' sin Allah Ta'ala, biyutang nila mawn pa ilmu' al-basariyat pagtawagun, in ini laung niya فهو تفسير خاطئ, in ini tafsir amu in kalaungan, sabab laung hi Shaykh Al-Harras, فإن الأعمى يعلم بوجود السماء ولا يراها, sabab laung niya, in manga sila amu in buta, amu in manga buta, kaingatan nila sin awn in langit, sumagawa' di' nila kakitaan. والأصم يعلم بوجود الأصوات ولا يسمعها. Iban in manga sila bisu, kaingatan nila sin awn in tingug, sa' di' nila karungugan, sa' di' nila karungugan. So, amu yadtu in dayn ha manga amu in kangan-nganan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbut natu' in duwa ngan sin Allah Ta'ala, As-Sami' iban Al-Basir, iban damikkiyan nasabbut natu' in sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya wayruun sabanding niya, wayruun sakutu niya, sarta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in Tuhan makarungug, iban siya in Tuhan makakita', sipat niya yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu' isbatun sin kitaniyu, إثبات المشيئة والإرادة لله سبحانه وتعالى. Isbat sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn siya pagbaya'. Hati niya unu-unu in jumatu kātu'niyu dayn ha dunya ini, in yadtu dayn ha pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In parman niya, adapun in mashi'a, atawa kan irada, nabahagi' pa siya nagduwa, إرادة كونية وإرادة شرعية. Bang sawpama, laung mu adakala imiyan kaw, bang sawpama kabayaan sin Allahu Ta'ala in katan jumatu dayn di ha dunya ini, bang biya' hādtu kabayaan niya in magpatay tau ini. Sabab jimatu na in pagpatay tau, jimatu na in pagzina, jimatu na in pagtakaw. Bang biya' hādtu kabayaan ini sin Tuhan. Na bang biya' hādtu, subay niya kita di' siksaun. Sabab di' jumatu in hinang ta ini bang bukun kabayaan niya. Ingata in irada. In irada atawa kan mashi'a, nabahagi' siya nagduwa. إرادة كونية وإرادة شرعية. Okay, in pagbaya' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa', in pagbaya' niya nabahagi' nagduwa. إرادة كونية. In إرادة كونية بمعنى شاء, kiyabayaan niya. Sumagawa' bukun ini karidaan niya. Wayruun makata kaw, bat malaingkan kabayaan sin Tuhan. Wayruun makazina bat malaingkan kabayaan sin Tuhan. Wayruun makapamunu' tau bat malaingkan kabayaan sin Tuhan. Sa' in pagbaya' ini إرادة كونية in pagtawag. إرادة كونية. Sa' bukun niya ini karidaan in biha ini. Bukun niya karidaan. Biya' sin jimatu ha waktu hi Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ha waktu niya namarinta, khalifa. Awn sugarul nara madtu kaniya. Nanakaw. In kahaupuan niya, uturan niya lima. Sabab, السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. In sugarul usug, iban sin sugarul babai, subay sila uturan lima. Na nakatakaw na in yaun. Awn ta sung na siya uturan lima. Laung sin sugarul yaun bang manga katu', "Ya Amiral Mu'minin, pabicharaha na aku. Ayaw mu na aku uturi lima." Laung niya, "Bichara kaw." Hawpu' ta namichara na siya. Laung niya, "Ya Amiral Mu'minin, bang manga katu' huun aminun ku nakatakaw aku. Sa' in pagtakaw ku ini bukun ku sa ini kabayaan. In ini kabayaan sin Allahu Ta'ala. Kadar sin Allahu Ta'ala kāku'. Bat bang ini bukun kabayaan sin Tuhan, di' sa aku ini makatakaw. Kadar ini sin Tuhan kāku'." Bihadtu manga katu', laung sin Amiral Mu'minin. Laung hi Umar ibn Khattab kaniya, "Ha bihaun," laung niya, "uturan ta kaw lima. Ingata, in pag-utud ku sin lima mu ini, dayn di sa pa pagbaya' sin Allahu Ta'ala, dayn di sa pa kadar niya." Sabab dayn didtu kiyauturan siya lima. Hati niya, dayn didtu hatu makawa' natu'. In pagtakaw sin sugarul yaun, iradatun kawniyah. Kiyabayaan sin Tuhan, sabab di' siya makatakaw bang bukun kabayaan, sa' bukun ha sara' in pagbaya' sin Tuhan, bukun yaun karidaan, bukun niya kababayaan. In pag-utud sin lima sin sugarul yaun, in nangutud kaniya Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, in yadtu iradatun shar'iyyah, kabayaan sin Allahu Ta'ala, ha aturan sara' sin agama Islam. Hati niya in magjatu kātu'niyu ini nabahagi' siya nagduwa. Imma iradatun kawniyah wa iradatun shar'iyyah. Pagbaya' dayn ha Allahu Ta'ala katan. Sa' bukun in katan jumatu kātu'niyu minsan pa kiyabayaan sin Tuhan, bukun in katan kiyaridaan atawa kan kiyalasahan sin Allahu Ta'ala in kakahinang yan. Ubus ampa siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, in agi niya, ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Bang kaw, laung sin Allahu Ta'ala, makasud pa lawm sin jannah mu, pa lawm sin surga' mu, قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Makapamung kaw, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Laung pa sin manga ulama, bang kaw, laung niya, magpakakita' sin amu in manga malilingkat kakitaan, amu in bukun langgal sara' pa Allahu Ta'ala, mamung kaw, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Hati niya in pagbaya' dayn ha Allahu Ta'ala, wayruun ini kawasa biya' sin kakawasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn di ha ini bang kaw makakita' sin surga', jannah. Tiyawag siya jannah sabab mataud in kakahuyan niya. Mataud in kakahuyan niya, bustan ha lawm sin surga', amu in siyusuku' ha manga sila bariman. In jannah, hati niya biya' makatabun. In taud sin amu in kakahuyan niya, kalibunan niya, hansipak pa hansipak. In jim nun, jan, amu in kalima ini, jim nun ini, hati niya nakatatabun siya, biya' sin janin, janin, amu in, ini kulangan bata' yan, in yan kiyatatabun nan da isab, di' siya kakitaan pa guwa'. Biya' da sin ini majnun, damikkiyan. Dayn duun da isab kiyawa' kalima yan. Majnun, hati niya kiyatabunan in akkal niya, narupang na siya. So, bihadtu, in Rasul, ini, bang kaw makasud pa lawm sin surga' mu, hati niya makapamung kaw, masha Allah, hati niya pagbaya' dayn ha Allahu Ta'ala, la quwwata illa billah, wayruun kawasa bat malaingkan amu in kakawasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu' ayah, parman sin Allahu Ta'ala, ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. In ayah ini, namayta' kātu'niyu in Allahu Ta'ala, ولو شاء الله, bang kabayaan sin Allahu Ta'ala, ما اقتتلوا, di' sila makapagbunu'. Amu in manga sila, ini damir ha manga sila bariman, iban ha manga sila kafir. ولكن الله يفعل ما يريد. Bat malaingkan in Allahu Ta'ala hinang niya in unu-unu kabayaan niya. Hati niya dayn ha pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in jimatu pagbunu' sin manga sila bariman iban sin manga sila tau kafir. In sumunu' ayah dalil sin amu in mashi'a atawa kan irada sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, parman niya Suratul Ma'idah, أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Laung sin Allahu Ta'ala, أحلت لكم بهيمة الأنعام. Hihalal sin Allahu Ta'ala kaniyu in bahimatul an'am. In bahimatul an'am, amuna in ibil, hati niya unta', iban sin bakar, sapi', iban sin ghanam. In pagtawag kaniya bahimatul an'am. In ini hihalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In taga kapatut maghalal amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan siya da isab in taga kapatut magharam. Iban damikkiyan taga kapatut da isab in Rasul sallallahu alayhi wasallam manghalal iban mangharam sin unu-unu parkala'. Adapun in kitaniyu, na kumawa' kitaniyu, bang kitaniyu manghukum sin halal atawa kan haram, dayn ha hukuman sin Allahu Ta'ala iban ha hukuman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. So, dayn di ha ini biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala sin hihalal niya in unu, in manga bahimatul an'am, biya' na sin unta', sapi', iban sin kambing. إلا ما يتلى عليكم، إلا ما يتلى عليكم. In sura ini, amu in yutla alaykum, in maksud niya dayn di ha ini piyatarrang sin Allahu Ta'ala ha sumunu' ayah, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله. Amu in hiyaram sin Allahu Ta'ala, di' manjari kaunun sin kitaniyu biyayta' niya dayn di ha ini, amuna in manga mayta, amu in hayup mural, miyatay wayruun siya nasumbay', iban sin dam, amu in dugu', damul masfuh, amu in dugu' gimuwa' dayn ha liug sin hayup siyumbay' yan, amu in makusug, ولحم الخنزير, damikkiyan unud sin amu in babuy, وما أهل لغير الله, iban sin unu-unu na amu in siyumbay' pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, in yadtu di' yadtu siya manjari kaunun, sabab in hukuman niya haram. Iban pa sin amu in di' manjari kaunun ha waktu, amu in sayd, amu in manga hayup talun, magkasaggaw atawa kan magkapana' ha waktu, amu in ha waktu sin manusiya' nagsusulug siya sin ihram niya, di' yadtu manjari kaunun. إن الله يحكم ما يريد, mattan tuud in Allahu Ta'ala ini manghukum siya ha unu-unu in kabayaan niya hukuman. Dayn di ha ini, piyatarrang kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, atawa kan isbat niya in irada, amu in pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in tagbaya' sin unu-unu hukuman kabayaan niya hipanghukum ha ipun niya. In sumunu' ayah, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Laung sin Allahu Ta'ala dayn di ha ayat ini, من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Hisiyu-siyu in kabayaan sin Allahu Ta'ala hidayatan. Dayn di ha ini, isbat na isab sin Allahu Ta'ala in pagbaya' sin paghidayat pa manusiya' Allahu Ta'ala. In tanda' niya in amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, waktu man maray na mawapat, Kiyadtu siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. Ya amaun ku, laung niya, ya ammi. Pamung kaw sin la ilaha illallah. In kalima ini saksian ku kaymu ha hadarat sin Allahu Ta'ala. Laung sin duwa Quraysh, didtu da isab, imaalup kan Abu Talib, laung nila karuwa, أتترك ملة عبد المطلب؟ Unu laung niya, hibin mu in agama hi Abdul Muttalib? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قل لا إله إلا الله. Pamung kaw sin kalima la ilaha illallah. Laung sin duwa Quraysh, أتترك ملة عبد المطلب؟ Unu laung niya, hibin mu in agama sin kamaasan mu, ka agama hi Abdul Muttalib? In kahinapusan niya way siya nakapamung sin la ilaha illallah. Way siya nakapamung sin la ilaha illallah sampay nakapamung in Rasul sallallahu alayhi wasallam, لأستغفرن لك ما لم أنه عنه. Masi ta kaw laung niya pangayuan kaampunan pa Allahu Ta'ala, salugay aku di' langun sin Allahu Ta'ala mangayu' kaampunan kaymu. Ampa timurun in ayat sin Allahu Ta'ala mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Mattan tuud in ikaw ya Muhammad, di' kaw makahidayat ha hisiyu-siyu in kalasahan mu, hisiyu-siyu in kabayaan mu hidayatan. Bat malaingkan in Allahu Ta'ala, siya in maghidayat ha hisiyu-siyu in kabayaan niya hidayatan. In hadis yadtu biya' da sin ayat ini, hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in maghidayat. Siya in maghidayat ha hisiyu-siyu in kabayaan niya hidayatan. Na bayta' na dayn di ha ini, bang sawpama kabayaan niya hidayatan in ipun niya, laung niya, فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Bang kabayaan sin Allahu Ta'ala hidayatan in ipun niya, hati niya, patarrangun niya, atawa kan pasawahun niya, ini duun ha pangatayan sin manusiya' in ka-Islam. Bima'na, hidayatan sin Allahu Ta'ala in pangatayan sin manusiya' sampay ini kalunghayan siya tumayma' sin panghindu' sin agama Islam, makug makuyag siya tumayma' sin unu-unu panghindu' sin agama Islam. In naglanu' sin pangatayan sin manusiya' yadtu Allah Subhanahu wa Ta'ala. In damikkiyan in nagpatayma' sin unu-unu panghindu' sin agama Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay in Allah Ta'ala, mabaya' niya hidayatan in ipun niya, mabaya' hidayatan niya in manusiya', ini lanuan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatayan sin manusiya' ini, sampay kalunghayan na in pangatayan niya yaun tumayma' sin panghindu' sin agama Islam. Damikkiyan bang isab mabaya' in Allahu Ta'ala ini manglaung ha manusiya', فمن يرد أن يضله, hisiyu-siyu in kabayaan sin Allahu Ta'ala laungun, يجعل صدره ضيقا حرجا. Hati niya, pasigpitun tuud sin Allahu Ta'ala in pangatayan niya, amu in mahunit na siya makatayma' sin agama Islam, minsan pa biya' diin in lingkat sin agama Islam, ha pangatud niya mangi' da, bisan pa biya' diin in lingkat sin pagtirung sin kababaihan, in pangatud sin kaibanan babai, mangi' in magtirung, ha sabab dayn didtu, di' siya yaun umusal sin tirung, sabab ha pangatud niya in pagtirung hikangi' kaniya babai, wayruun niya kaingatan in pagtirung niya yaun hikalingkat kaniya, sabab in nagdaak haun Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa in Allahu Ta'ala di' siya mangdaaki, bang hikangi' sin ipun niya, bat malaingkan in pardaakan niya, in katan yadtu hikarayaw sadja, bang tiyayma' sadja sin manusiya', sa' hangkan in manga manusiya' ini. Mayta', mayta' ini kamatauran dayng ha bangsa kababaihan ini masigpit pa in badju' niya dayng sin usug. Awn pa dayn kaibanan dayng ha manga bangsa kababaihan, bang mu sukurun in panamung nila, biya' sapantun panamung bata'-bata', amu in bata'-bata' ba'gu piyag-anak, sulugun sin budjang, bihadtu in kahalan hangkan na gimuwa' na in katan, ini amu in kamatauran dayng ha part sin baran nila. Mayta' yadtu di' sila magtirung, mayta' di' sila maghijab, mayta' di' sila magnikab, mayta' di' sila magbadju' abaya, sabab pangatud nila, malingkat in sulugun nila badju' bata'-bata', dayng sin badju' tamaas, in yadtu amu yadtu in pagiyanun, liyaung na sila sin Allahu Ta'ala, ha, liyaung na sila sin Allahu Ta'ala, kasigpitan tumayma' in pangatayan nila sin panghindu' sin agama Islam, كأنما يصعد في السماء, in sigpit sin pagtayma' nila sin panghindu' sin agama Islam, biya' sin pagsigpit in sakaula-ula amu in dimag sila madtu pa taas sin langit. Bihadtu in hunit tumayma' in pangatayan nila sin panghindu' sin agama Islam, karna' wayruun sila hidayatan sin Allah Ta'ala, bat malaingkan in sila yadtu liyaung sin Allah Ta'ala. Dayn di ha ini, makawa' natu' pangadjian dayng ha sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifatul irada, amu in pagbaya' sin Allah Ta'ala, siya in magbaya', amu in bang niya hidayatan in ipun niya. Damikkiyan siya da isab in magbaya' bang niya laungun in ipun niya. Sabab dayn didtu hisiyu-siyu in hidayatan sin Allahu Ta'ala, wayruun na makalaung kaniya, iban hisiyu-siyu in liyaung sin Allahu Ta'ala, damikkiyan wayruun da isab makahidayat kaniya. Mura-murahan in kitaniyu ha lawm tawfik iban ha lawm hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magpatilibun kitaniyu dayng ha manga manusiya' amu in laungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maman in kitaniyu katan amu in ukab in pangatayan sin kitaniyu tumayma' sin kasabunnalan, tumayma' sin panghindu' sin Qur'an, tumayma' sin panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban umanib dayng ha katan kalaungan panghindu' sin sila dugaing agama, panghindu' sin manga sila amu in nanghindu' sin kalaungan. Mura-murahan in kitaniyu katan ha lawm karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay kitaniyu pasurun pa lawm sin surga' niya. Mura-murahan, insya Allah Ta'ala, awn makawa' natu' maniyu' tu pangadjian. Wa insya Allah Ta'ala, ganapan natu' dakuman ha Ahad susungun yadtu in mahuli niya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yadtu na nadiyungug in nasihat sin guru sin kitaniyu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu magmumpaat katu' sarta' mahinang natu' padduman pamintangan ha kabuhi' sin kitaniyu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bihaun duwaahan natu' magkhatam sin program. Insya Allah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك من كل ذنب وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.